أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Toudabor, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon boukou, ki li pardonn nou nou bann pese, nou bann tipti pese, osi bien ki bann gran pese ki nou'nn fer, bann pese ki nou'nn fer an kasiet, osi bien ki bann pese ki nou'nn fer ouverteman, e bann pese ki nou rapel, osi bien ki bann pese ki nou'nn oubliye. Egalman, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Enn fwa, mes chers frères et sœurs, dans la vie du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li gagn enn evennman dan so lavi ki ti fer li plore boukou. Inn ariv li enn evennman kot le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gran plore. Ti fer li plore boukou. Anfin, se Aisha radiyallahu anha ki rakont sa. Aisha radiyallahu anha rakont sa a bann sahaba apre lamor di profet. Kan profet inn fini mor, ki li rakont sa. San okenn dout, so bann sahaba ti miss li boukou. So bann sahaba ti mank li boukou apre so lamor. E se la rezon pou lakel ki zot inn vinn kot Aisha radiyallahu anha, zot dimann li, "O Aisha, rakont nou enn tigit apropo di profet. Rakont nou enn tigit, nou pe tro mank li. Nou pe tro mank so prezans parmi nou. Nou tris, nou sagrin, nou pe miss li. Abe rakont nou kiksoz apropo li. Koumsa nou kapav soulaze enn tigit." Lerla Aisha radiyallahu anha rakont zot sa evennman la, ki le profet ti gran plore. Kouma? Ki evennman sa, mes chers frères? Aisha radiyallahu anha rakont sa, li dir ki enn fwa, an plinn lanwit, an plinn nwit aswar, dan bann dernie parti lanwit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lev li, dimann li enn permision. An plinn lanwit, li dimann li enn permision. Li dir, "Ey, Aisha, mo pe dimann twa enn permision." Pou ki zafer? An plinn nwit, misie, madam, ou krwar pou ki zafer inn dimann enn permision? Li dir, "O Aisha, donn mwa permision avek twa pou fer de rakat namaz. Donn mwa zis sa permision la pou fer de rakat namaz." An plin lanwit. E la, nou trouv the best of example. Nou bien lwin, malerezman, nou bien lwin avek sa model di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Ki malerezman, boukou parmi nou, nou krwar ki swiv le profet vedir gard labarb, met bone, met zouba, samem. Non. Non. Sa enn aspe de so lavi fizik. Me li ti of best of character. Le meyer lexanp ki ti kapav existe lor sa later la. E meyer konportman, meyer lexanp, pa avek dimoun dan lari, pou dimoun dir li enn bon dimoun, non. Avek dimoun ki pli pros avek li dan so lakaz, personel, an relasion misie madam. Ou kapav krwar pou dimann enn permision omilie lanwit pou fer de rakat namaz. Ki kalite sa? E fode enn madam mem pou rakont sa. Enn zafer osi prive ke sa, enn privacy a lextrem, ki pou dimann enn kiksoz koumsa omilie enn lanwit. Fode enn madam mem pou rakont sa. Se so madam ki ti rakont sa. Lerla Aisha radiyallahu anha dir li, wi, ale. Mo donn ou permision fer de rakat namaz. Ler li pe fer namaz, hadis la kontigne, Aisha radiyallahu anha kontigne, li dir, ler le profet pe fer sa de rakat la, li finn remarke li koumans plore. Koumans plore. E li dir mem, sitan li pe plore, labarb inn ranpli ar larm. Labarb plin avek larm. Plas kot li fer sizda, ler li leve, mouye. Mouye an larm. Ki kalite sa? E li dir nou koumsa ki li'nn res dan sizda. Dan dernie parti lanwit, li'nn koumanse. Li res dan sizda ziska ariv ler Fajar. Ziska ariv Fajar, li ankor dan sizda. Bilal, radiyallahu anhu, Bilal, muazzin, inn fini donn azan, pe atann li pou vini, pa trouv li. Pa trouv li. Kot ou ete, le profet? Li vinn kriye li dan so lakaz. Kot ou ete? Li pe atann ou pou fer imam. Azan inn fini done. Lerla li reponn li, li dir, kifer to'nn kriye mwa? Li dir, be azan inn done, nou pe atann ou fer salat. Kot ou ete? Li dir, pandan sa de rakat la, pandan ki mo ti dan sa de rakat la, dan sizda, Jibril alayhis salam inn desann revelasion. Ayat Koran inn desann. E sitan sa ayat la ti lour, ti ena enn pwa, mo pa pe fouti lev mo latet depi dan sizda. Mo pa pe kapav leve. Mo'nn res anba mem, sitan sa bann ayat la lour. Ki ayat sa? Ki soura sa? Nou khoutba pou lor la zordi. Nou khoutba pou lor la. Se bann verse ki vreman ena so pwa, ki'nn fer profet plore sa kantite la, ki'nn fer profet res dan sizda sa kantite la, pou ki Allah inn donn nou sa Koran ek sa verse la. Ki verse sa? E ki soura sa? E ki ena ladan koumsa? Nou khoutba pou lor la zordi. Nou khoutba pou baz lor la. Sa kom introdiksion ki nou kapav dir. Ki bann verse sa, mes chers frères? Mazinn li bien. Mazinn li bien. Ce sont les cinq versets ki trouv dan soura Al Imran. Soura 3, pran apartir ayat 190 a 194. Mazinn li bien. Soura 3, Al Imran, 190 a 194. Normal, nou pa pou kapav get tou le sink ayat, hein. Nou pa pou kapav get tou le sink ayat dan 20 minit la, la. Nou pou get zis de ladan. Zis de. Se bann ayat ki le profet pa'nn fouti lev dan sizda, mes chers frères. Ki'nn fer li plore dan sa kantite la. Dan 20 minit, nou kapav explik sa la? Non, pa pou kapav. Pa pou kapav fini dan 20 minit sa. Nou pou get zis de ladan. Selman de. 190, 191. Leres al get lakaz. Soura 3, Al Imran. Ki bann soura sa? Par ki li koumanse verse la? Kan Allah fer nou kone, "Inna fi khalqis samawati wal ard." Inna fi khalqis samawati wal ard. Sertennman, dan kreasion lesiel e later. Dan kreasion lesiel e later. Wa ikhtilafil layli wan nahar. Dan laswivi di nwit o zour. Apre sak lanwit gagn lizour. Apre sak lizour gagn lanwit. لآيات لأولي الألباب. Ena enn sign pou bann dimoun ki ena intelizans. Get sa la, get sa pwa la mem la. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Sertennman, dan kreasion lesiel e later, e dan laswivi di nwit o zour, apre sak aswar ena enn gramatin, ena bann sign pou bann dimoun ki ena intelizans. Nou get sa verse la. Ou pou dakor avek mwa, mes chers frères et sœurs, ki personn parmi nou, nou pa'nn temwagn kreasion lesiel, later. Pa'nn temwagne sa. Allah pa'nn fer nou temwagn sa. Lakreasion lesiel e later, nou pa'nn temwagne. Me, swivi di nwit o zour, nou pe temwagne. واختلاف الليل والنهار. Apre sak aswar, ena enn gramatin. Apre sak gramatin, ena enn aswar. Nou pe temwagne sa? Komie bann ane nou pe temwagn sa? Komie bann ane nou pe temwagn sa? Allah fer nou kone, لآيات, ena mo sign ladan. Ena mo sign ladan. Ki sign? Ki sign to pe dir nou ena ladan la? Nou pa trouve. Sitan nou'nn banaliz sa zafer la. Sitan nou'nn gagn li toulezour, nou pa realize mem ki Allah pe dir twa ladan. Ki apre sak lizour, ena enn lanwit. Apre sak lanwit, oblize ena enn lizour. Allah pe fer twa kone ena mo sign ladan. Ki sign? Ki sign pe dir twa? Ki apre sak lanwit ena enn lizour, apre sak lizour ena enn lanwit. Ki apre sak lavi ena enn lamor. Apre sak lamor, to pou regagn lavi ankor. Mo pou relev twa apre. Sa ki Allah pe dir nou la. Toulezour sa pe zwe dan nou latet. Toulezour Allah pe donn twa sa lexanp la. لآيات. Ena enn sign ladan. Me pa banaliz li. Reflesi lor la. Apre sak gramatin ena enn aswar. Apre sak lavi pou ena enn lamor. Nou sanm pa eternel. Apre sak lamor, mo pou relev twa. Revinn gramatin ankor. لآيات, ki pou sa ena? Ki pou sa ena, ena sa sign la? لأولي الألباب. لأولي الألباب. Pou bann zan doue dintelizans. Ki Allah ki dir nou? Pou bann dimoun ki ena intelizans. Qui sont ceux les intelligents zordi? Qui sont ceux les intelligents? Bann ki dir intelizan la, kisannla? Sa 45 lorea fet sorti la la? Sa 45 lorea fet nome la, se zot ki lintelizan? Pa neseserman. Pa neseserman. Ce sont qui les intelligents ki Allah pe dir? Nou sanm bann pep gradwe. Nou sanm smart. Zordi nou servi lemo smart. Nou intelektiel, nou modern. Se nou ki intelizan? Sa ki'nn mont lopital dan 10 zour la. Sa bann ki'nn mont lopital dan 10 zour la, zot ki intelizan? Si vreman zot ti intelizan, zot ti pou trouv sign Allah dan enn zafer sinp. Sak aswar ena enn gramatin, zot ti pou trouv sign Allah ladan. Pa bann vre intelizan sa. Non, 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 non. Lintelizan, ce sont qui? Allah dekrir. Allah donn nou zis apre. Ki li dir? الذين. Deziem verse la. الذين. Kisannla ki intelizan? الذين يذكرون الله. Bann ki pans Allah. Bann ki rapel Allah kouma? يذكرون الله قياما. Dibout. وقعودا, asize. وعلى جنوبهم. Bann ki repoze, pans Allah. Trwa pozision ki Allah mansione. Les intelligents, ce sont qui? Bann ki pans Allah debout, asize, alonze. Trwa pozision ki nou tou fer dan nou lavi toulezour. Nou tou fer sa trwa pozision la, remark bien. Ou pe dibout, ou pe asize la. Taler nou al alonze dan tou. Trwa pozision ki nou tou fer. Pans Allah dan sa trwa pozision la. To gramatin, to dan travay, mazinn Allah. To pe asize dan to biro, pans Allah. To pe alonze lor lili, to'nn malad, rapel Allah. Le trwa pozision dan nou lavi 24 er. Allah dir nou, sa bann la ki intelizan. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Ayat la kontigne. Les intelligents, ce sont qui encore? Kisannla ki bann veritab intelizan? ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Trwaziem, kisannla ki intelizan ankor? ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Bann ki medit, bann ki reflesi lor kreasion lesiel e later. Bann ki reflesi lor lakreasion lesiel e later. Malerezman, malerezman, enn zafer ki nou aret fer zordi. Pa pe ase reflesi lor kreasion lesiel e later, mes chers frères. Zordi nou gagn kiksoz dan nou lame ki fer nou latet res bese anba. Pa pe lev latet get lesiel, get later. Pa pe resi. Sitan nou latet res bese anba. Avek kwa? Smartphone. Smartphone. Latet res anba mem. Nou vinn parey kouma sa bann zelev dan Form 5 la, la. Enn banane, li scroll, li scroll. Dan klas, dan leson, la partou, li scroll mem, li pe marse, li latet bese mem. Ariv lafin lane, bann gagn 5 kredit, tou gagn sok. Bann gagn 5 kredit, normal, to pa pou gagne malin. Enn banane, to latet inn res anba mem. Kot to pe al reflesi lor kreasion lesiel e later? Isi, Allah pe dir twa, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Bann ki reflesi lor lakreasion lesiel e later. Reflesi lor la, mes chers frères. To pou trouv sign Allah ladan. E la, twa ki intelizan, lev to latet, to gete. Bann sign Allah pe aparet. Aret gete anba. Leve latet, gete lao. Azordi, to kapav dir, wi, sanzman klimatik la pa fasil, non? To ankor apel li sanzman klimatik? To pe trouv climate change? Zordi, nou pe viv enn demantelman de lanatir zordi, mes chers frères. Lanatir pe devir anba lao. Flash flood, inondasion, vag saler. Kouma nou pe apel sa? Sanzman klimatik? Non, sign Allah sa, papa. Sign Allah, li pe prezant divan twa. Reflesi lor la. Pa sanzman klimatik sa. Sa ki Allah pe dir twa. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Reflesi lor kreasion lesiel e later. Pa climate change sa. Allah pe manifeste so bann sign divan twa. Zordi nou ankor apel li viris. Nou ankor apel li viris ki sort depi sovsouri, sipa ki nou pe rakonte. Non, pa viris sa. Allah so sign sa, papa. Allah pe manifeste so sign divan twa. To pa ankor konpran? Zordi nou apel li insandi dan Lostrali. To pe ankor dir insandi la, ti terib sa, papa. Zame inn trouve. Pa insandi sa. Ce sont les signes d'Allah. Sa ki pe dir twa, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Allah pe manifeste so bann sign divan twa. To latet ankor anba. To pe ankor scroll. Leve latet, gete lao. Reflesi lor kreasion lesiel e later. Get sa lesiel la, lev latet gete. Enn osi gran twa ki sa ena lor nou latet. Pena enn kolonn pe tini. Pena enn bout fisir ladan. To koul enn ti dal, to bizin met verin anba. Mete kolonn pou tini. Aroze pou li pa fann. Me sa ena enn gro dal lor nou latet. Pena enn kolonn pe tini. Pa ankor konpran? Pa ankor trouve? Fer to lespri travay, insan. Se sa bann dimoun intelizan. Bann sign Allah pe aparet divan nou. Pa res insansib. Pa res insansib. Al lamer. Nou antoure ek lamer. Ale al lamer. Pou al lamer, ki pou al fer? Pou al naze? Non. Obzerv sign Allah dan lamer, papa. Obzerve. Later enn ron, li enn boul, li enn glob. Kouma delo pe tini lor enn boul? Kouma delo kapav tini lor enn zafer ki ron? Sa refleksion la to bizin gagne kan to al lamer. Sa ki Allah pe dir twa, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. La to vinn intelizan. La to vinn intelizan. Me malerezman, we are disconnected with nature. We are disconnected with nature. Me Allah pe rapel nou ladan, konekte twa ek lanatir. To pou al trouv mo sign ladan. To pou al trouve ki bann kiksoz ki mo montre twa. Me zordi, we are only artificial in our thinking. We are only artificial. Zenes la pe gagn traka zis so portab. Nou gramatin, nou leve, kouma nou pou gagn pli boukou kas? Kouma mo zanfan pou gagn bon travay? Pa sa nou preokipasion. Allah pe manifeste so bann sign divan twa. E sign paret dan kreasion lesiel e later. Sa ki li pe revey nou la. Ki li dir nou dan soura Mulk? Ki li dir nou dan soura Mulk? Ki refleksion li amene lor soura Mulk? أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات. To pa trouve zwazo? Get lesiel lao, to pou trouv zwazo. Kouma li bat so lezel. Kisannla ki pe tini li? Allah dir twa, konekte twa avek zwazo. To'nn deza get enn zwazo anvole? Nou'nn deza trouv enn zwazo anvole? Kan to gete, lerla to gagn lespri kre avion, malin. Lerla to gagn lespri pou kre avion. Ce sont ça les intelligents. Aparey volan imitan lwazo natirel. Nou pa dir? Nou pa dir avion? Aparey volan imitan lwazo natirel. Me kisannla ki'nn donn twa sa lespri la? Kan to'nn get zwazo, to gagn sa lespri la. Sa ki Allah pe dir nou, mes chers frères. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Pa krwar inondasion pou nanye. Pa krwar flash flood pou nanye. Pa trouv viris, coronavirus pou nanye. Non, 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 non. Allah pe donn twa so bann sign. La fin n'est pas loin. La fin n'est pas loin. Sa ki li pe indik twa. E kan to'nn trouv bann sign Allah, ki to pou dir lerla? ربنا ما خلقت هذا باطلا. Ayat la kontigne. ربنا ما خلقت هذا باطلا. O mo Rab, to pa'nn kre tousala pou nanye. To pa'nn kre tousala dan vid. Pa o azar ki li pe arive sa. Non. Kifer li donn twa lesiel, li donn twa later, li donn twa lamer, li donn twa maladi? Kifer? Pou rapel twa, montre twa so sign. E to osi parey, to enn kreatir Allah, twa, insan. Nou form parti dan lakreasion Allah. ربنا ما خلقت هذا باطلا. To pa'nn kre nou pou nanye lor later, Allah. Reflesi. Manze, bwar, dormi, mor, fini, lavi fini. Ou ena pou al rann kont apre. Reflesi lor la, mes chers frères. Ce sont ça bann dimoun ki intelizan. Sa ki Allah pe dir nou la, non? لأولي الألباب. Bann ki trouv faver Allah, sign Allah dan lanwit ek lizour, bann ki pans Allah dibout, asize, alonze, e bann ki trouv le sign d'Allah dan kreasion lesiel e later. Tousala Allah pe zwe divan nou, afin ki nou rant dan sa kategori les gens doués d'intelligence. Sa ki Allah pe dir nou. Sa nou mesaz pou zot pou premie parti khoutba. وما علينا إلا البلاغ. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Donk, kom rezime, dan premie parti khoutba ki nou'nn gete, se nou'nn pran le verse dan soura Al Imran, soura 3, verse 190 a 191 selman. Leres nou gete lakaz ziska 194. Kot Allah pe fer nou kone, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. Pou sa deziem parti khoutba la, mes chers frères et sœurs, nou amenn enn ti refleksion tre vit lor touzour bann sign ki Allah pe prezant divan nou. Nou pe viv bann lepok de bann sign, inondasion, flash flood, sanzman klimatik, viris, insandi, tou sa bann zafer la, li pe arive avek enn purpose, avek enn rezon deryer. Dan soura 16, Allah fer nou kone ki, "Walillahi ghaybus samawati wal ard." Ki li ki konn linvizib ki ena dan lesiel e later. "Wa ma amru saati illa kalamhim basar, aw huwa aqrab." Allah fer nou kone ki se li ki konn linvizib ki ena dan lesiel e later. E li fer nou kone ki ler lafin dimond pou vinn lor nou, enn sel kou, san ki nou atann. Enn sel kou sa ler lafin dimond la vinn lor nou. Ki, koumsi dire, an enn clin d'œil. Aw huwa aqrab, oubien pli vit ankor. Pou enn kiksoz vinn vit lor nou, savedir li pa'nn donn nou bann warning. Li pa'nn donn nou bann sign. Enn sel kou nou trap li. Enn sel kou. Abe, li paret kontradiktwar. Parski nou ena bann hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone les signes du qiyama. Les signes du qiyama. Me li paret kontradiktwar la. Isi, Allah pe dir twa, mo donn twa ler lafin dimond vinn lor twa enn sel kou, an enn clin d'œil, san mem ki to atann. Lot kote, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, be, il y a des signes qiyama. Vwala bann sign pou aparet, to pou kone kiyamat pre. Li pa vinn lor mwa enn sel kou alor. Ki so explikasion? Paret kontradiktwar. An fet, il y a pas de contradiction ladan. Il y a pas de contradiction, mes chers frères. Kifer? Parski sitan bann sign la pou aparet lor nou, e sitan nou pa pou pran kont, koumsi dire kiyamat vinn enn sel kou lor nou. Sa so explikasion bann mufassirin dir. Ki sitan bann sign la pe aparet e nou pa pe kas latet, nou careless, nou pa pe worry ditou, ziska kiyamat la prezant enn sel kou lor nou. Sa so explikasion. E dayer, bann sign la pe deza aparet e nou pe deza pa pran kont. Nou pe deza pa pran kont. Koumsi dire mo pe dir ou, nou pe roule dan mo loto, mo indikater lesans pe indik mwa. Mo indikater lesans pe indik mwa, li pe alime. Ki li pe indik mwa? Lesans pe fini. Pran kont. Sa te, nou ale, nou ale, nou al airport, nou al airport, mo al kit twa airport. Me non, li pe indik twa ki atansion, to pou anpann lesans. Pa pe pran kont mwa. Enn sel kou ki arive, loto la aret anplas omilie lari. Lesans fini. Sa so explikasion. Sa so explikasion. Ki le sign pe aparet. Lafin pros. Pa trouv li drol ki enn ti viris koumsa pa pe kapav trouv so remed. Pa trouv li drol. Parski ce sont les signes d'Allah. Sa ki nou bizin reflesi lor la. Revey nou, mes chers frères. Bann sign pe deza aparet. Pa res careless. Pa res careless. Koumans pran kont. Redres nou lavi si ena pou redrese. Redres nou lavi si ena pou redrese. Atansion, li vinn enn kout pou tro tar. Atansion, pou vinn enn kout lor nou pou tro tar. Kan nou marse, nou lamor swiv nou, nou pa kone. Lamor pe swiv nou, nou pa kone. Pena laz. Pa bizin gagn seve blan sa. Pa bizin gagn maladi sa. Pa bizin travay, pa bizin gagn zanfan, pa bizin marye sa. Kouma ariv ler pe ale sa. Enn sel kou. Prepar nou. Prepar nou, mes chers frères. Ki kan pe tann lezot so nom dan radio, demin kapav tann pou nou. Fer atansion. Ki nou prepare. Ankor nou pe gard lespwar Ramadan. Ramadan pe revini atann. Pa kone si pa nou pou touse. Redres lavi la avan tro tar. Sa ki par nou, nou khoutba zordi. Les signes d'Allah pe aparet. Pa res dan carelessness. Pa res dan carelessness. Sa pwa la ki leprofet finn gagne, mes chers frères. Sa pwa la ki'nn fer li plore, res dan sizda koumsa, pa'nn kapav leve. Nou gagn zis de verse selman. 190 ek 191. Pran li leres lakaz, kontign get li dan soura Al Imran, soura 3, apartir 190 a 194. Nou terminn par la. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.